Nii, tere kõigile haridustehnoloogidele ja nendele õpetajatele, kes on siis haridustehnoloogiast huvitatud. Mina olen Ingrid Maadvere ja mul on siis suur rõõm avada meie veebiseminar Haridustehnoloog distantsõpet toetamas. Tänased esinejad on meil siis siin lähtuvalt sellest, kui kiiresti ja Eesti Haridustehnoloogide Liidu liikmed reageerisid. Et kui ma tegin selle üleskutse, et kes on valmis tulema ja rääkima, kuidas ta on siis oma õpetajaid või õppejõude toetanud, siis Maia Lust Pae Gümnaasiumist oli kohe nõus, Airi Aavik Haapsalu Kutsehariduskeskusest, Sille Paas Tallinna Tehnika Ülikoolist ja mina siis Gustav Adolfi Gümnaasiumist ja HITSAst. Aga et anda ikkagi haridustehnoloogidele ka sõna, siis tegin ma haridustehnoloogidele ühe ankeedi. Ja ma alustan praegu siis väikese ülevaatega sellest ankeedist ja siis saab iga meie esineja veel eraldi sõna ja ta saab rääkida ka nagu siis ühe kooli kontekstist. Ja kõigile osalejatele jääb chatinurk, me ootame aktiivset suhtlemist ja kõik küsimused, ettepanekud, lingid pange siia. Nii et ma loodan, et meil tuleb tore tunnikene. Nii, aga kõigepealt ma tuletan teile tegelikult meelde sellise asja, et haridustehnoloogi töö põhieesmärk on digiinnovatsiooni ja digikultuuri juurutamine õppeasutuses. Ja see tähendab seda, et praegusel hetkel on haridustehnoloog täiesti võrdne direktoriga. See, kas koolis midagi töötab või ei tööta, see on tegelikult teie teha. Te saate selle innovatsiooni ja selle digikultuuri arendada just selliseks, nagu teie tahate. See on meie võimalus ja see tuleb kindlasti ära kasutada. Ja see tööpõhi eesmärk on võetud siis Haridustehnoloogi ameti juhendist, mis sai kunagi HITSAga koostöös välja töötatud. Nii et ma loodan, et nagu iga haridustehnoloog on leidnud enda jaoks selle, no selle võimaluse. Ja võtab seda oma rolli nagu väga tõsiselt, et ma saan aru, et tegelikult, et selle võrra on ka töötunnid praegu pikemad, aga see kasu, mis meie sellelt distantsõppe perioodilt saame, see on päris suur ja oleks siis rumal seda mitte ära kasutada. Nii et nähes, kui aktiivsed haridustehnoloogid on, siis minu meelest see asi toimib praegu üli hästi. Ja nüüd siis see küsitlus, millest ma rääkisin, et Eesti Haridustehnoloogide Liidu lehele postitasin siis sellise ankeedi, tuli sinna 20 vastust kusagil siis nädala jooksul ja väike ülevaade, et mida siis haridustehnoloogid vastasid ja kus nad siis olid, et kõige rohkem vastuseid saime üldharidusest, kutseharidusest 3, kõrgharidusest 1 ja noh, alushariduses tegelikult ju noh, haridustehnoloogi kui selliseid noh, päriselt ei ole, et nad on ikkagi kas siis õpetajana töötavad ja teevad nagu väikses mahus seda tööd kõrvalt. Nii ja küsisime siis näiteks seda, et milliseid tegevusi haridustehnoloog üldse koolis praegu teeb. Nii, meil õnnestus kuidagi saada siit mingisugune aken väga suureks. Nii, keegi möllutab, ja? Katsetab Adobet. See on võt näha, et haridustehnoloogid on koos. Et ühesõnaga, millist tegevus siis haridustehnoloogid kõige rohkem teevad? Ja tuli välja siis, et kõige rohkem on juhendite tegemist, individuaalkonsultatsioone ja ka muide õpilaste abistamist. Et, noh, et nüüd ei ole mitte ainult siis ju õpetajate jaoks põhi abi, vaid ka õpilaste jaoks. Samuti tuli siit välja ka juhtkonna abistamine, erinevad rühmakoolitused, lapsevanemate abistamine, küsitluste läbiviimine ja abitundides, et päriselt tundi on nagu vähem haridustehnoloogia läinud. Ja lisati siis veel, et tegeletakse erinevate kontodega, küll e-koolid, küll need koolid, kes nüüd said selle G Suite, siis selle rakendamisega igasuguse info edastamine, mis igal poolt tuleb administreerimised. Mõni haridustehnoloog on loonud oma veebilehe nüüd, et õpetajad saaksid kõik kätte. Nii et, no, et tööpõld on väga lai ja väga palju tehakse. Siis oli meie jaoks huvitav ka see videotundide küsimus, et see oli ju tegelikult koolidele päris selline suur katsumus, et kui nüüd minna üle videotundidele, mis on need keskkonnad, et need koolid, kellel olid siis mingisugused vahendid juba olemas, kas siis Microsoft või Google, nendel oli natukene lihtsam, aga siit sellest küsitlusest tuli välja, et kõige rohkem koolides kasutatakse Zoomi. Facebook Messenger on populaarne ja siis on Google Meet ja Skype.
nii et vahendeid on erinevaid ja ka kooliti kasutatakse erinevaid vahendeid, nii et ühes koolis võib olla neid päris mitu. Siis oli küsimus, kus saavad haridustehnoloogid abi, sest et tegelikult teie töötate ju koolis üksi, vist ülikoolides on, eks ole, mitu haridustehnoloogi, kes saavad omavahel vestelda, aga koolides olete te ju reeglina üksi, võib-olla IT-tugi teil on. Ja siis me kontrollisime oma kanaleid, et kus siis kõige rohkem abi saadakse. Ja väga palju abi tuleb siis Eesti Haridustehnoloogide Liidu grupist, siis see grupp koduõppetehnoloogia abil, ma arvan, et kõik on vist sellega siin olijad, on vist kõik sellega liitunud, et seal liigub praegu kõige rohkem infot. Samuti mainiti veebiseminare, mida siis HITSA väga aktiivselt korraldab ja on ka teisi, kes on hakanud veebiseminari korraldama. HITSA kodulehel on väga hästi struktureeritud kogu see informatsiooni, et sealt saab. Siis on haridustehnoloogide Skype rühm, kus nad abi saavad. ATM ja Innove, nende lehti siis mainiti vähem. Aga lisaks mainiti veel välismaiseid igasuguseid veebilehti. Mõni haridustehnoloog ütles, et ta on nendel kohe väga palju käinud ja need on väga põnevad ja ta jätkab seda. Siis loomulikult kolleegidelt. Facebooki grupp Nutitund igasse töökooli. Et see on nüüd aktiveerunud. Et kes on siis seda vaadanud, siis vaadake veel, et mina just soovitasin oma õpetajatele ka, et seal on sellised lihtsad nipid. Ja ma panin siia veel ikkagi selle ka, et mainiti seda, et Ingrid Maadvere YouTube'i kanal. Sellepärast, et mina olen vist üks väheseid haridustehnoloogia, kes kõik oma juhendid hoiab avalikult. Anne vist ka. Aga päris paljud haridustehnoloogid on teinud nagu mingi vahe, et osa on privaatsed, osa on nagu siis linkiga jagatavad ja osad on avalikud. Minu asjad on olnud siis kogu aeg avalikud ja see, sellest on olnud praegu kasu ka teistel koolidel. Nii et ma kui kutsun ja julgustan haridustehnoloogiat, võt nüüd tehke oma kohvrid lahti. Et nüüd tehke lahti ja avage sellepärast, et lihtsalt ei jõua. No võt Aimi, sinu omad muidugi ka, ma olen sinu omasid ka palju kasutanud. Nii et kui kellelgi on veel midagi, mis ta mõtleb, et kas see ikka päriselt sobib, teate, praeguses olukorras sobib kõik. Nii et see on hästi oluline, et me praegu oma juhendeid avalikustame. Jah, aga ainult jah, me ei saa neid panna, mis on mingite isikuandmete ja paroolidega. Need on nagu paratamatud. Kus juures, kui mina näiteks juhendeid teen, siis ma väga tihti mõtlen sellele, et kuidas ma saan teha selle juhendi sellisel viisil, et ta on nagu avalik. Et kui seal on mingisugune parool, siis see läheb pärast kas kirjaga kaasa või siis mingil teisel moel jõuab õpetajate. Nii, ja mis on läinud hästi? Siit ma tegin väiksegi kokkuvõtte, et mis mõtted nagu kõige rohkem läbi käisid, et loomulikult te olete nüüd õpetajatele vajalikud, eks ole. Digipädevus kasvab, siis ma arvan, et kõigile haridustehnoloogidele meeldib, kui teised haridustehnoloogid nende materjale kasutavad ja teised õpetajad. Paljud on saanud süsteemi juba toimima, selle distantsõppesüsteemi õpetajad on mugavussoonist välja võetud ja siis mainiti ka seda, et päris paljud on edukalt suutnud rakendada kas siis Office'i või Moodle'i või Opiku või mõne õpikeskkonna ja et videotunnid toimivad, nii et see on siis see, mis on läinud haridustehnoloogidele hästi. Mis on läinud halvasti, et mõned õpilased on läinud ka otsi ikkagi selle e-õppekäigus ja reeglina on nii, et need, kellega oli koolis probleeme, nendega on ka kodus, siis on terve hulk tehnilisi probleeme, kaamerad, mikrofonid, Big Blue Button. Meie isiklik aeg praegu on kadunud, eks ole, te vaatate praegu, et tulevad lihavõtted kolm vaba päeva ja siis haridustehnoloog mõtleb, mida ma saan selle kolme päevaga nüüd ära teha, et jälle järgmisel nädalal valmis olla. Siis mõni õpetaja on vanas kinni, et ta ei taha tulla välja, ta vajab ikkagi seda julgustust ja ta ütleb, et see õppe ei ole võimalik ja nii edasi. Siis muide uued keskkonnad on õpilastele keerulised. Et see probleem toodi ka välja, et eriti kui õpilastel seda digipädevust ei ole ja vanemad on ka väga kannatamatud, sest vanemad on ju meie kõige suuremad sõbrad ja kõige suuremad vaenlased, eks ole. Et nendelt me võime saada tohutult tuge, aga kui me kommunikeerime ennast valesti, siis me võime ka saada väga palju konflikte. Just nimelt, et õppijate juhendid, et mina olen hakanud nüüd tegema ka õppijate juhendid, et võtame selle sama Google Classroomi, siis seal on mul spetsiaalselt kaks juhendit tehtud õppijale. Ja aineõpetajatel on suur koormus, see tähendab, et, no, et nendel, kui nad tahavad ikkagi südamega neid asju teha, mitte lihtsalt kirjutada e-kooli või stuudiumisse, et olgu tehtud ja kui kooli tuleme, siis vaatame, siis see tagasi sidestamine kõik võtab meeletult aega. Toodi välja seda, et neid hilinenud töid, et mida õpilased esitavad, siis pikerdamine.
et kui me endiselt kontrollime faktiteadmisi, siis see spikerdamine on digivahenditega oi kui lihtne, nii et me peame tegelikult haridustehnoloogidena ka sellest rääkima, et kuidas nagu, noh, kuidas natuke teistmoodi neid teadmisi kontrollida ja mida teha. Ja millist abi haridustehnoloogid vajavad, et vot siin oli üks selline asi, et kuhu kirjutada, kui ei taha Facebookis abi küsida. Kusjuures mina väga julgustan küsima Facebookis abi. Lolle küsimusi praegu ei ole. Et mul on endal, et ma aeg-ajalt avastan oma Facebooki chati, et mul on väga palju küsimusi, kes noh, ei ole minu sõbralistis, on mulle midagi küsinud, aga ma ei jälgi neid ja ma ei jõua neile vastata. Nii et kui te panete avalikult selle küsimuse üles, siis reeglina vastus tuleb sekundite minutitega. Siis katsejäneseid, näete, Anne ka kutsus, on vaja katsejäneseid. Me peaks tegema nagu selliste katsejäneste gruppi, et, noh, et mingisugusel hetkel keegi paneb välja, voh, tulge katsetama ja kõik on sees. Ja siis mainiti ka seda, et tegelikult koolimajas on olnud parem võimekus kui praegu kodus. Vedage asjad koju, meil paljud õpetajad viisid asjad koju. Ja siis on vaja veel videojuhendeid testi keskkondadega kohta. Mina teen neid kogu aeg, Anne teeb, Aimi teeb, Airi teeb, kes meil siin kõik vähegi teevad, et me kõik jagame ja teeme, nii et ainult antke teada, mis ja kuidas, eks ole. Nii, katsejäneste grupp näete, Anne, me peame selle kuidagi ära tegema, aga kuidas? Võt, Anne, nüüd mõtle välja veebiseminari lõpuks ütled, kus on katsejäneste grupp? Kas see on mingi Skype grupp või on see Facebookis, vaatame. Nii, aga nüüd me jõuame siis koolide juurde ja läheme nagu siis sellelt üldiselt võib-olla siis nagu selliseks täpsemaks ja anname igale koolile sõna, sest minu mõelest on kõige põnev kuulata, mis on koolis tehtud ja kuidas see asi on siis käima läinud. Nii et me alustame niimoodi, et me alustame siis Tallinna Paegümnaasiumiga Maiaga. Maia võib juba omal veebikaamera tööle panna ja mikrofoni samamoodi. Nii, vaatame, kas sa saad selle ilusti tööle. Ja Maia on tänasel veebiseminaril ka sellepärast, et siin väga palju toodi välja see, et vene koolide osa, et me peame keskenduma ka sellele, et vene õpetajad saavad. Ja minu mõelest Maia on nagu suurepärane see vahel üli vene ja eesti koolide vahel, sest et see keelekümbluse, mis nemad teevad, see on nagu uskumatu. Nii et Maia abil sünnib nähtavasti järgmisel nädalal veebiseminar analoogne ka vene koolidele. Nii, aga Maia, ma sinu veebikamerat ei näe veel. Proovi, pane tööle. Nii, Maia, sina tulid. Ma panen oma veebikaamera kinni. Nii, proovime mikrofoni ka. Täiesti töötab. Täiesti töötab. Nii, Maia, aga sõna on sul. Ma räägin siis oma kooli kogemusest. Kindlasti mõned mõtted, mida me kasutasime, nad korduvad ka kindlasti teie õppeasutustega, aga no paluti kogemust tutvustada, nii et ma siis jätkan. Mis on läinud meie koolis hästi? On läinud hästi see, et me jõudsime väga kiiresti kõik vajalikud dokumendid ära koostada ja need jagada igale poole, küll õpetajatele, küll lastevanematele, küll õpilastele, küll klassijuhatajatele, igale poole. Et need dokumendid, mida me tegime, olid siis kaugõppe korraldus eeskirjad, hindamisjuhendi muudatused ja kasutatavate vahendite tabel, mis siis sündis vajadusest. Esiteks, et õpetajad küsisid palju, et milliseid vahendeid me võime kasutada ja teiseks muidugi andmekaitse inspektsioon togis meid ka natukene. Kuidas siis me mõtlesime, et kuidas me toetame õpetajaid siis, kui me nagu alustasime 3 nädalat tagasi. Et esimene asi, kuidas me neid toetasime, et me jagasime juhtkonna liikmete vahel e-kooli päevikute kontrolli ja see kontroll ei olnud nagu karistusmeede, vaid pigem ta oli selline toetav meede nimelt, et toetada õpetajaid selles valdkonnas, et kuidas nad on õppekorraldus muutmisest nagu aru saanud, kuidas nendel õnnestub seda rakendada ja mida nad teevad õieti ja mida tuleks natuke kohendada. Et pigem oli see kontrolli eesmärk selline. Ja kuna meil on 42 klassi komplekti, siis me jaotasime niimoodi, et igaüks meist nagu sai 7-8 klassi komplekti, mida siis igapäevaselt vaatame läbi ja slaidi alumises pooles. Te näete, kuidas
see kontroll välja näeb , et me tegime ühise nagu Google tabeli . Ja siis sinna kõik need klassid , päevad , tunnid ja siis kirjutasime , et mis on lisatud , kas ülesannete maht vastab , ei vasta . ja see oli seotud just sellega , et esiteks me leppisime kokku , et tunnikirjeldust õpetajad sisestavad kas hilja õhtul või siis vahetult tunni toimumise päeval . ülesannete mahu küsimus on seotud sellega , et oma korralduses me leppisime kokku , et õpilastele antavate ülesannete maht või siis aeg , mida õpilane kulutab ülesannete tegemiseks , on pool tundi , kuna ta töötab iseseisvalt ilma õpetajata sisuliselt ja paaris tunni puhul näiteks gümnaasiumiastmes , siis on selliseks tunnimahuks 1 tund 60 minutit , et siis me üritasime vaadata ja hinnata , et kas see ülesannete maht vastab sellele ajale . Siis milliseid materjale on õpetajad lisanud ? Siis jällegi ühe korralduse punktina oli see , et kõik nullid , mis seisid alates 3. märtsist , pidid olema eemaldatud , sest osa lapsi juba alates 3. märtsist oli kaugõppes ja karantiinis , kuna tulid seal spordilaagritest ja nii edasi . ja täpselt samamoodi leppisime kokku , et kõik kontrolltööd kuni 31. märts peavad olema eemaldatud . Sest tavaliselt nagu õppetööd planeerides õpetaja kannab ju need kontrolltööd ja arvestusajad juba eelnevalt sisse . et siis me eemaldasime ka need ja kontrollisime , et kõik need on nagu tehtud . ja siis samal ajal meil toimetasid siis IT-poisid ja nende ülesanne oli siis kõikidele kooli õpilastele , mis on 1200 , luua G Suite'is koolikontod , seostada , siduda need koolikontod siis meie domeeni postiga , et see post ikkagi töötaks . ja siis oli antud selline nagu soovitus klassijuhatajatele , et kõik klassid peaksid tegema endale isikliku nagu koolikonto e , e-koolikonto . ja siis me oleme üritanud seda teha . ja teeme siiamaani , sest mõnel õpilasel on ikka väga raske seda e-koolikontot endale teha . et jõudsime ära teha just enne karantiinile minekut Google Classroomi koolituse , milles osales ligi 90% meie õpetajatest . koolitus toimus 3 päeva järjest , 2 tundi võttis aega . et esimene tund räägiti koolikorraldusest ja kaugõppekorraldusest ja teine tund siis ma tegin sellist klikitavat koolitust , kus siis nad said läbi katsetada ja klikida ja küsida igaüks samas tempos ja vaatasid , et tegelikult see on üks tore vahend . et muidugi abiks tuli ka see , et HITSA palus meil Dmitri Mišenkoga teha vene keeles neid veebiseminare ja tänu sellele meil on videojuhend Google Classroomi kohta ja on olnud ka , oleme teinud ka venekeelse juhendi nagu , mida olen jaganud oma õpetajatele ka . Ma arvan küll , et ma pean konsulteerima . ma praegu vastasin Maiga küsimusele , et ma pean küsima , et ega meie kool nagu selle vastu ei ole . vot , aga siis järgmine asi , mis on läinud hästi , et just , et mis on läinud hästi , on , ma arvan , et on läinud hästi individuaalne õpetajate nõustamine , et mul on siin ka üks õpetaja praegu meiega , kes võib väita , et individuaalne nõustamine toimub meil 24/7, 25 tundi ööpäevas nii telefonitsi kui meilitsi kui Facebooki Messengeri kaudu , Skype'i kaudu , Viberi kaudu , WhatsAppi kaudu . kasutame selliseid vahendeid , millega õpetajal on mugav töötada , et ei tekita seda stressi . Ma arvan , et hästi on läinud see , et
meie IT-osakond töötab väga tihedalt õpetajate toetamisega. Meil on loodud reaalajas suhtluskanal, kuhu siis kuulume mina, IT-juht ja IT-tugiisik. Ja need küsimused, mida ma saan ilma nende abita lahendada, ma lahendan iseseisvalt. Kui mul on mingi probleem selle küsimuse lahendamisega või ma parasjagu olen hõivatud, siis ma suunan seda küsimust poistele ja nad teevad selle väga kiiresti valmis. Et suhtlemise korraldamine, kuidas me oleme korraldanud suhtlemist, on, me oleme katsetanud Google Meeti ja Zoomi koosolekuid õpetajatega ja oleme teinud niimoodi, et esimene nädal andsime sisseelamise aega, teisel nädalal hakkasime kasutama Google Meeti ja tegime seda ainesektsioonide põhiselt, kuna meil ainesektsiooni kuulub umbes noh, 10 inimest. Et siis igas päevas oli 2 ainesektsiooni ja ainesektsioonides me arutasime selliseid küsimusi nagu esiteks, et kuidas te olete sisse elanud kaugõppesse, kuidas te hindate neid koolikorralduslikke meetmeid, kuidas te tagasisidestate õpilaste tööd ja kuidas te saate aru, et kõik õpilased esitavad oma töö. Ja järgmisel nädalal, kuna paljud õpetajad küsisid Zoomi kohta, et siis me järgmine nädal otsustasime, et teeme Zoomis koosolekuid. Et see nädal me nüüd puhkame natukene sellest. Et samas hakkasid kohe toimuma ka klassijuhatajate tunnid, lastevanemate koosolekud, õpilaste individuaalne nõustamine täpselt samamoodi Google Meeti, Zoomi või siis Skype'i vahendused. Et mis on läinud hästi on ka see, et õpetajate loomingulisus aina õpetamisel on kasvanud. Et näiteks meil on tulnud selline mitme aine ühine Google Classroom. Kristiina, kes siin vaikselt niimoodi kommenteerib, on ka teinud väga tubli töö. Et mõned õpetajad on leidnud endal kusagil garaažis või kuuris sellise valge tahvli, ehtse valge tahvli, mille peal siis kirjutatakse tunniseletused, lindistatakse, jagatakse õpilastele. Et nagu õpetaja lausa, noh, see tunne, et nagu õpetaja oleks klassis ja selgitaks tahvli peal. Ja meil on olemas kinnine Facebooki grupp kogukonnas, kuhu kuuluvad siis meie kooliõpetajad ainult. Ja seal ma julgustan õpetajaid oma parimaid praktikaid jagada, kuna mul on ülevaade sellest, mida õpetajad teevad, et siis ma kirjutan alati, et kuule, aga see on nii super, et sa võiksid seda jagada. Ja selline asi, kui õpetajad jagavad seda, siis on see väga motiveerib ja julgustab ka teist õpetajate poolt ja seda on näha juba selles, kuidas inimesed hakkavad kommenteerima ja oma nagu selliseid kordaminekuid ka nagu jagama. Ja samas see tekitab ka mõnes õpetajas võib-olla idee, et mina oleksin võinud ju samuti teha. Ja nad näevad, et tegelikult selle tegemine ei ole raske ja nad teavad, et siis nad saavad tuge mitte ainult minult ja IT-poistelt, vaid ka nad saavad seda tuge oma kolleegilt. Mis oli hea, oli see, et kaasa tulid ka meie õpetajad, kes muidu hoidsid eemale tehnoloogia vahenditest. Sellised vanemad õpetajad, kes õpetasid ainult õpiku ja vihikuga, nüüd said aru, et tegelikult see enam niimoodi päris ei sobi, sest vihikuid ju nad ei näe. Ja kui paluvad pilte teha, siis nad upuvad selle nendesse meilidesse, kus neid pilte on väga palju ja postkasti tummistuvad ja nii edasi. Et mida ma siis võiksin näidata, et näiteks on siin Kristiina helindatud tunni esitlus, mida ta jagas minuga eile. Oli ka, Natalia, ma vastan sinu küsimusele, et oli ka see, et seda ma küll kasutan enamasti individuaalses nõustamises, näiteks kui me tegime Meeti või Zoomi, et siis ma nagu tegin videokonverentsi, jagasin ekraani. Zoomis oli vist selline võimalus, kus ma sain lausa õpetaja arvutisse sisse ja sain tema arvutis näidata, kuidas toimida ja kuidas mida teha. Et siis videoesitluste tegemiseks kasutasime sellist tarkvara nagu Debut. See on küll tasuline, aga meil üks õpetaja endale soetas personaalse litsentsi,
ja teeb sellega videotunni, mida ta jagab pärast klassruumis lastega. Üks õpetaja just paar päeva tagasi jagas, et inglise keele õpetaja muuseas, et ta on teinud oma klassidele etteütlusi Vokaroo abil. Et see on selline ka väga huvitav asi, mille kohta ma veel ootan temalt postitust meie selles grupis, vähemalt ta lubas. Ja sellest, mis on läinud halvasti, et ka need puudujäägid on kindlasti sellised ka, mis on olnud kõikidel. Et esiteks, kuna see koormus e-koolis kasvas ja samas olid kasvanud koormused nii Zoomis kui ka Google Meetis, et siis vahepeal nad hakkasid seal igasuguseid vigureid tegema, ei saanud sisse ja ei saanud liituda ja siis selle Zoomiga on täpselt nii, et see 40 minuti piirang, mis oli esimestel nädalatel, see väga segas, et viskas õpilasi välja ja siis nad pidid jälle sisse logima. Et enda IT-osakonnaga avastasime, et muidugi väga suur puudumine on see, et meil kõikides kooliarvutites ja õpetajate arvutites, mis on õpetajatel kodus, puudus TeamViewer, aga üritame praegu saada selle litsentsi ja siis paigaldame, miks ta on oluline, sest see annab sellise kaughalduse võimaluse. Et siis IT-juht näiteks saab TeamViewer'i abil logida õpetaja arvutisse sisse, installida vajaliku tarkvara, et siis õpetaja ei pea enam sellega tegelema ja kui on mingi probleem arvutis, siis ta TeamViewer'i abil saab seda vaadata. Et üheks suureks puudujäägiks on muidugi aja planeerimine. Ma ei mõtle siin teisi õpetajaid, ma pigem mõtlen siin ennast, kuna väga raske on tõesti aega planeerida, sest need küsimused jooksevad no 25 tundi nädalas, 7 päeva nädalas. Et tõesti on väga raske, et sa planeerid ühte asja, siis järsku tulevad mingisugused kiired, et sa pead aruandeid esitama haridusametile või koolile või ma ei tea kuhu. Ja siis tahetakse ühte, teist ja kolmandat ja omad asjad jäävad tegemata. Aga ma saan aru, et õpetajad praegu vajavad tuge ja see on nagu prioriteetne valdkond, sellepärast ma üritan oma asju siis lükata edasi, kui on võimalik. Videokõnedel ja videotundidel meil on olnud kaks ebameeldivat seika õpetajatel, et üks seik oli see, kus linki ja ligipääsukoodi lapsed jagasid oma trennikaaslastega, nemad jagasid seda veel kusagile ja siis tunni ajal tulid, ütleme, kõrvalised isikud segama ja roppusi rääkima ja muidugi õpetajal oli nii palju nagu, kuidas seda öelda, valmidust, et ta võttis ja lõpetas selle tunni, viis lapsed sellest asjast ära, aga selles mõttes, et me ei olnud selliseks stsenaariumiks nagu valmis. Ja peale seda me kohe vaatasime, et kuidas on võimalik nagu selliseid asju lahendada kiiresti ja leidsime, et nii Zoomis kui ka Google Meetis on selle eemaldamise võimalus. Et kui tulevad võõrad inimesed, et siis on võimalik neid lihtsalt välja viisata sellest konverentsist. Ja tegime kiiresti ka videojuhendid hästi lühikesed, saatsime õpetajatele, et nad saaksid siis kasutada seda. Ja teine seik oli see, kus üks õpilane tunniga liitumisel kasutas seda võimalust, kus oli numbriga helistamine mobiilile. Ja siis pärast tema hakkas uurima, et miks see mobiilkõnede arve on nii kõrge. Ja muidugi õnneks käis Google Meeti kaudu ja kuna meil on Google see adminpaneel, et siis me saime tuvastada, mis see number oli, kuhu ta helistas ja et see kõne tõesti toimus sinna Meeti keskkonda, mitte kusagile. Ja kool siis nagu tasus selle arve ära. Et aga peale seda me nagu jällegi adminpaneelis keerasime kinni kõik need helistamised ja asjad ja üldse keerasime kõik lukku, mida sai. Ja muidugi avastasime ka seda, et tegelikult on võimalik näiteks keerata kinni õpilastel videosalvestamise.
et jätta selle salvestamise ainult siis kas õpetajale või siis adminile, kes seal parasjagu on õpetajaga kaasas. Et muidugi õpetaja, olid ka sellised õpetajad, kes ei tahtnud kohaneda uue olukorraga. See siis väljendus selles, et ülesannete maht ei vastanud, et põhjalikud selgitused ülesannete tegemiseks, et siin oli niimoodi äärest ääreni, et mõne õpetaja puhul oli see, et täida tööleht ja kõik, kogu selgitus. Aga siin noh, nali näljaks, mõne õpetaja puhul oli ka selline seik, kus kirjutati e-kooli selgitusse või kirjeldusse umbes kaks A4 lehte, väga üksikasjaliku konspekti ja siis selle konspekti lõpus mitte esitlust ei esitanud, lihtsalt taustekstina. Ja siis oli niimoodi, et õpetaja esitas kaks küsimust, mida oleks saanud vastatud, ütleme, kahe lõigu pealt. Küsimus oli, et milleks ta seda kogu teksti siis kirjutas sinna. Oleme õpetajaga rääkinud, selgitanud, loodame, et sai aru, aga no tundi ei ole veel näinud. Et probleemiks on muidugi ka mõned õpilaste õpetajate lastevanemate madal digipädevuse tase ja kui õpilaste ja õpetajatega on nagu lihtsam, sest nad on ikkagi koolis ja me üritame neid kätte saada ja kuidagi nõustada ja aidata, siis lastevanematega on natuke suurem probleem, sest no kujutage ette, et 1200 lapse peale mitu lapsevanemat tuleb ja kuidas arendada nende digipädevust ja kas üldse kool peaks sellega tegelema või siis kui kes peaks sellega tegelema, et need küsimused on siiani õhus. Ja me mõtleme, kuidas seda asja lahendada. Probleemiks on ka see, et on õpetajad, kes teevad väga vingeid asju, aga millegi pärast nad ei taha enda head praktikat avalikusele jagada, sest arvavad, et noh, see ei ole midagi väärt, et nad alles katsetavad või nad on tagasihoidlikult. Küll aga vaikselt nad hakkavad jagama kolleegidega koolis selle suletud kogukonna raames ja see on rõõmustav. Küll aga näiteks oli ka see, et õpetajad töötavad tohutu koormusega praegu ja kool on selline pilootkool keelekümblusvaldkonnas ja muidugi keelekümblus tahab, et meie õpetajad looksid midagi ja jagaksid, aga õpetajad ütlesid, et kuulge, jätke meid rahule, et meil on koormus lihtsalt nii suur. Et no, paari sõnaga oli see meie kooli ülevaade. Et kui on küsimusi, siis ma meelega nendele vastan, aga ma ilmselt praegu annaksin siis järjejutu järgmisele esinejale ja tuleksin chati teiega vestlema. Nii, aitäh Maiale ja teeme nii, et aja kokkuhoiu mõttes kõik küsimused teeme seekord chati. Nii et kellel on küsimusi, Maia, seal sa väga ilusti juba jälgisid ja vaatasid, et kui veel tuleb, siis ainult küsige. Nii, aga ma võtan nüüd jutujärje jälle üle ja räägin natukene Gustav Adolfi gümnaasiumist. Et kuidas meil siis, mis on läinud hästi? Ma ei hakka kordama neid mõtteid, mis Maia juba ütles, vaid ma proovin siis natukene siis midagi lisada siia. Et mina arvan, et meil on läinud hästi see, et meil on koosolekud kogu aeg. Ja meil on sellised hästi lihtsad ja lühikesed koosolekud, et näiteks IT-ga on meil koosolek iga päev 12.30, täna ma ütlesin, et ma ei saa minna. Me sööme põhimõtteliselt koos nagu lõunat ja arutame, mis meil seal on, et me oleme kogu aeg nagu info väljas. Õppetoolide koosolekud on ja muide neid õpetajad ise peavad kõige olulisemaks, nad ütlevad, et see paneb neid mõtlema ja arutlema. IT-õpilastega, meil on koolis IT-õpilased, kes õpetajaid toetavad, et nendega on siis kaks korda või kord nädalas. Ja siis me teeme ka seltskondlikke üritusi tegelikult. Me oleme teinud distantspalli ja distantskollokviumi ja reede õhtuti, et, no, et istume Google Meetis ja siin on näha ka, et näete, et eelmise siis selle eelmise reede pilt, kuidas siis tegime nagu sellise nalja küsitluse, et milline on GAG õpetaja keskmiselt, et joob kohvi ja kannab prille ja nii edasi ja tal on üks kass,
siis mängisime Kahooti, et kas tunned oma kolleegi. Ja muide, neid üritusi peetakse väga oluliseks. Et, no, et öeldakse, et need toovad nagu õpetajaid kokku ja kui meie arvasime, et no, kes see tahab reedel tulla, siis meil oli õpetajaid seal üle 50. No, et meil on sellised, ütleme 70 on siis need, kes on nagu tegelikult põhikohaga. Ja siis ma jagan ka teiega dokumentatsiooni, et meil on siis see juba valmis, see hindamise osa ja kõik sealt saate vaatata, ma ei peatu sellel nii pikalt. Ja samuti mina siis olen, ma esimesel nädalal tegin ka väga palju individuaalkonsultatsioone, aga see kokkuvõttes oli niivõrd ajamahukas, et ma ei jaksanud. Ja siis ma hakkasin tegema rühmakoolitusi ja need töötavad ülihästi. Ma teen neid Google Meetis. Teen siis nagu sellise tuudli, inimesed tulevad kohale ja ma pakun välja teemad, et kui te nüüd võtate selle kaagi arvutikoolituste lehe välja, siis seal need viimased koolitused, mis siis on 2019-20, siis alates seal Google Meetist, et mul oli enne sinna distantsõppele minekut oli mul koolitus säästlik printimine. Praegusel hetkel üldse aktuaalne ei ole, aga ma panin sellise auru sinna. Aga näete see Google Meet, Google Classroom, Google Form testina, ekraanisalvestus. Sellel nädalal ma üritasin teha jagamist, et siis suhtlemise ja tagasisidestamise võlud ja valud ja õnnestunud ülesanded distantsõppel. Ja need on siis kõik käinud Google Meetis. Ma pakun päevas kusagil kaks aega. Üks on selline, ongi 11.30, mis on siis pisikestel pikk ja siis on 15.30. Nii et need asjad on üli hästi töötanud. Nii, teine link ei toimi. Kas ta ei luba teid siis sinna minna või? Et huvitav, miks ta ei toimi. Ei luba. Aha, okei, teil on äkki mingisugune... No võt seda, ma kontrollin pära, ma praegu aega ei kuluta, sest ma nüüd tõssin oma selle veebilehele teisele viisile. Ma kui oma selle esinemise ära lõpetan, siis ma teen selle linki korda. Nii, ja siis IT-õpilaste kaasamine on olnud väga-väga oluline ja see tähendab siis seda, et see IT-õpilaste puhul nad on olnud õpetajatele tohutuks toeks. Nad on aidanud neil üles seada kõik need video- ja helikanalid ja muud asjad, nii et nendest on suur abi. Ja noh, siis siin all on ka üks pilt sellest, kuidas me koos ajaloofilme vaatame, et me teeme nagu hästi palju selliseid nagu seltskondlikke üritusi. Mis võiks paremini minna? Mina haridustehnoloogina kõiki õpetajaid kätte ei saa. Et ma ei tea, kas ta nüüd teeb või ei tee. Ma proovin nagu jõuda igale poole õppetoolide koosolekutele ja uurida. Mõni ütleb, et jaa, ma teen, aga siis kui ma IT-õpilastel küsin, siis selgub, et noh, mitte ikka piisavalt palju. Jagamine, et selle nädala koolitused ei olnud väga rohkearvulised, et mul oli seal korraga kohal 5-6 õpetajat, eelmisel nädalal oli seal ikkagi juba peaaegu 15, et see jagamine, nii nagu Maija ütles, ei ole väga hea. Õpetajate tuba, meil on selline virtuaalne õpetajate tuba, kus me käime chattimas, et seal on ka niimoodi, et nad alguses olid hästi aktiivne, praegu on ta nüüd jäänud vaiksemaks, et, no, et see võiks olla aktiivsem. Ja Discordi, mida IT õpilased väga palju soovitasid, seda nagu väga palju ei kasutata. Nii et Discordi osas võiks siis samamoodi olla, et me plaanime mingeid koolitusi teha, sest selles on ka tund hästi mõnus tegelikult läbi. Nii, aga kiire ülevaade olemas, mina lähen linki parandama, võite mulle küsimusi panna siia ja Airi, proovime sinu veebikaamerat ja mikrofoni. Nii, töötab. No nii, tere päevast! Nii, oled kuulda. Kõik on kuulda. Super. Toon teile siis tervitusi. Haapsalu kutsehariduskeskusest olles ise küll praegu hoopis Virtsus ja tervitan kõiki oma kolleege, kes on tulnud siia mind toetama ja kui on midagi kommenteerida, siis olge head, kommenteerige. Aga meie kool, esimene asi, mida ma saan öelda, et me olime selliseks olukorraks juba 3 aastat harjutanud. Ehk siis meie koolis on 3 aastat toimunud e-õppe nädalad ja neid on siis praeguseks toimunud 4 ning selle e-õppe nädalate baasilt minna üle distantsõppele oli suhteliselt valutu. Nii et me võtsime kasutusele kõik oma teadmised, meil oli e-õppe nädalas tehtud kõik juhendid, kuidas seda distantsõpet, mida üks e-õppe nädal, mitte päev, vaid nädal, endas sisaldab ja need juhendid
võtsime välja, vaatasime üle, nii et esmased kokkulepped olid meil väga lihtsad sündima. Me töötasime vahenditega, ma kindlasti rõhutan seda, et me hoidsime minimalistliku joont ja katsetasime kohe ainult neid vahendeid, mida me ka igapäevases töös olime kasutanud, et selliseid suuri kellasid ja vilesid me kasutusele ei võtnud, et meie koolis siis kõik Google vahendid ja näiteks Padlet, väga, väga pop meie koolis, Google Sites ja sellised vahendid, nendega me siis alustasime. Leppisime ka ohe kokku ka selle, et kuhu tulevad õppijate koduülesanded, et kuna meie kasutame siseveebi, mis on siis kutsehariduse nii-öelda e-kool, siis siseveeb võib olla on natukene keerulisema ülesehitusega ja me kindlasti tahtsime, et õppija näeks neid ülesandeid, et selle me leppisime väga kindlalt kokku. Ja e-õppe nädalatest oli meil juba lihtne tuletada meelde, mis on e-õppe ülesande puhul oluline, mida kirjutada, kuidas ülesannet formuleerida, kuidas eesmärki püstitada, kuidas tagasi sidestada, kuidas abi anda. Need olid meil kõik olemas ja sealt pealt hakkasime siis toimetama. Toimetamine, nii nagu varasemad kolleegid ütlesid, toimus üldjuhul väga hästi, aga noh, alati on ka neid, kellel on probleeme, aga sellest veidikene hiljem. Konkreetselt distantsõppe jaoks sündis kaks FB-gruppi. Esimene, mille siis mina lõin õpetajate jaoks, Facebooki õpetajate tuba ja see toimib meil küll päris hästi. Et ma igal hommikul tervitan seal oma kalleid kolleege, eile näiteks lõime koos kohvi, ma arvan, me saime kokku 30 kohvitassi pilti. Ning selliseid oma muresid, mõtteid, ideid, me seal jagame väga hästi. Huvijuht tekitas vahetunni, hakka vahetunni õpilaste jaoks ja ka see töötab väga hästi. Õpilased tulid riburada, nad ei häbene seal küsida oma küsimusi, oma muresid, seal on koos siis nii õpilased kui õpetajad, nagu ikka vahetunnis. Et need olid sellised asjad, mille üle ma olen uhke, et need meie koolis olid olemas või hakkasid hästi tööle. Nüüd veel, mis tulid juurde? Videokõned. Haapsalu kutsehariduskeskuses, kuna me oleme Google kool, siis Google Meeti olen ma kõige rohkem tutvustanud ja tagusin seda raudaga jätkuvalt edasi. 3 aasta jooksul mul seda Google Meeti ei õnnestunud väga populaarseks rääkida, siis nüüd paari päevaga ja nüüd paari nädalaga olen ma suutnud selle ikka väga populaarseks rääkida ja mis ma ei räägi seda, vaid õpetajad kogevad seda kogemust. Ning just praegu lugesin ma kallis kolleeg Tiina oli õpetajate toas kirjutanud, et tema saab ka nüüd Google Meeti usku. Meet töötab suhteliselt hästi. Meil ei ole ka probleemi sellega, et tulevad sisse võõrad inimesed, sest Google Meeti ei saa võõrad inimesed. Õpetaja ütleb, kes võib sinna sisse tulla. Et kui keegi võõras tuleb, siis ta sinna niisama liituda ei saa. Ja Google Meetil on ka erinevad laiendused tekkinud, mis annavad talle ainult lisaväärtust juurde. Olen proovinud ka webinars.ee, mis on siis Speakview buttoni baasil tehtud ja seda me veel õpime, sest see on natukene teise suunitusega keskkond. Siis igal teisipäeval toimub meil haridustehnoloogi infotund, mis hakkas peale minu sünnipäevaga. Kuna mul oli täpselt sellel ajal sünnipäev, siis ma kutsusin kolleegid virtuaalsele sünnipäevale, viisin läbi viktoriini ja sealt edasi tuli nii palju rahvast, oli nii tore ja nüüd meil on siis juba 2 korda olnud infotund ja järgmisel teisipäeval siis jälle. Ning ma olen teinud siis ka sellise Padleti, siin allpool pildi peal on näha, hakka digivahendid distantsõppes, kus on meie põhilised asjad. Ja ma väga valitud vahendid lisan sinna, et jätkuvalt hoian ma ikkagi praegu seda minimalistliku joont, et õpetajatel ei oleks neid vahendeid ülearu palju,
sest õpilased ei jõua ka kõikide asjadega järgi. Ning ka nagu teised ütlesid, individuaalne nõustamine on A ja O. Minul on kolm kanalit, väga suureks ei ole lasknud. Facebooki Messenger, e-kiri ja hästi sagedasti kasutan ka ise Google Meeti, et katsetame järgi, jaga mulle oma ekraani, näita, kuidas sa seda teed ja proovime ja proovime ja proovime. Ka teised haridustehnoloogid ütlesid, et tööaega ei vaata. Ma ei ole kunagi tööaega vaadanud ja ei vaata ka nüüd. See võib olla miinus, aga kuna minu töö on minu hobi, siis mul on ainult hea meel, kui kolleegid küsivad, tahavad teada ja ma tunnen, et ma olen nendele vajalik. Miinused. Miinused kutsehariduses. Panin siia, et kõik õpetajad ei tea või ei taha teada. On ka sellepärast, et meil töötab hästi palju õpetajaid käsunduslepinguga. Ehk nad on muu eriala inimesed, aga käivad õpetamas koolis. Ja sageli nad ei teagi, et nende koolis on haridustehnoloogia. Mina ka ei tea, et meie koolis töötab selline inimene. Et siis nendega on muret. Ja otse loomulikult on inimesi, kes lihtsalt ei taha, sellepärast, et nad ei taha. Ning kutsekooli eri, siin ma arvan, Anne võib-olla Annel on mõnda rohtu pakkuda. Kutsekoolis on väga suur osa praktikal ja praktilistel töödel. Et ühel hetkel saab see teooria lihtsalt otsa, et kuidas siis teha neid praktilisi töid, kui on ikka vaja seina krohvida, no kuidas sa seda siis täpselt teed? Ma arvan, et Anne kohe leiab meile hea vastuse, aga see on asi, mis meie koolis hakkab kätte jõudma, et lihtsalt teooria saab ühel hetkel otsa. Et sellised on kutsehariduskeskuse väikesed lood. Nagu öeldud, me oleme lähnud seda põhimõtet, et vähem on rohkem. Ja Anne, krohvib kodus seina veel ja veel. Ma loodan, et neil kõigil on see sein seal kodus. Ja olge head, ka teie võite alati küsida. Ma vastan kõikidele inimestele suurima hea meelega ja võtan ka osa kindlasti Anne ühisüritusest testgrupis. Näen, Pärnumaal sama lugu. Ja näen, et kutsehariduse hakkab vastama. Aga Ingrid, annan sõna edasi. Nii, väga hea, aitäh, Kairi. Vaadatud siis ka kutseharidus üle ja nüüd on siis aeg minna meid ülikooli ja vaadata, mis seal toimub, kui keeruline või kui sarnane või kui lihtne on Sillel olnud. Nii et Sillel veebikaamer on sees, kuidas mikrofoniga on? Nii, praegu me siin ei kuule. Vaata ülevalt riba pealt, pane mikrofon sisse. Nii, no, vaeval oli. Nii, aga nüüd on väga hästi. Nii et, aga räägi meile, mis siis TalTechis toimub põnevalt. Tere ja, mina olen Silla Paas, haridustehnoloogia keskuse haridustehnoloog. Niimoodi, ma võtan esimese slaidi. Meil läheb vist päris hästi võrreldes nendega, kellel isegi koolis ei ole haridustehnoloogi. Et meil on neli haridustehnoloogi ja meie keskuses töötab ka kaks multimeediaspetsialisti. Et me tegelikult saame anda, tööd on küll väga palju, aga me saame anda individuaalset tagasisidet ja individuaalseid konsultatsioone oma teaduskonnas. Et meil on niimoodi, et igal teaduskonnal on oma haridustehnoloog. Ja lisaks sellele, et kui tuleb väga tehnilisi küsimusi, siis ma saan alati helpdeski saata nad kõik need päringud. Ja ka suhelda IT-osakonnaga, et igapäevaselt on suhtlust nii helpdeski kui IT-osakonnaga. Ja mis meil on veel hästi, on see, et 2006. aastast on ülikoolis kasutatud Moodlet, mis tähendab, et väga paljudel on Moodi kursused juba olemas. Meil on kohustus teha e-tugi ehk Moodli kursus ka kõikidele kohustuslikele ainetele,
ja väga paljudele valikainetele on ka juba Moodle'i toed tehtud. Nii et kui kriisiolukord algas, siis tegelikult ei pidanud väga paljud õpetajad või õppejõud tähendab nüüd nullist alustama, vaid nad pidid lihtsalt mõtlema välja oma suhtluskanalid, kuidas tudengitega suhelda. Ja praeguseks mina tean väga vähe kursuseid, kes ei saa distantsõpet läbi viia, sellepärast nad on väga spetsiifilised praktikatunnid ja nende läbi viimiseks leitakse eri lahendused, kui kriisiolukord on möödas. Mis on väga tore, mina tegelen meil ülikoolis ka sisekoolitustega ja sisekoolitused on väga populaarseks muutunud, et kui meil muidu viime neid läbi metoodikalaboris, siis nüüd ja metoodikalaborisse mahub 25 osalejat, siis nüüd näiteks on 59 osalejat mõnes webinaris, et ma näian, et kas me, noh, ma olen õnnelik, et meie oma töötajad on leidnud meid ja meie koolitasi ja tahavad osa võtta. Kuidas me suhtleme õppejõududega, on niimoodi, et nad saadavad kirju mulle, nad helistavad mulle läbi Teamsi, nad helistavad mulle erinevaid kanaleid kasutades, et ja mul ongi mõnikord näiteks kaks kõne korraga, et räägin juba telefonist, sellepärast, et minu lauatelefon on suunatud praegu minu mobiilile ja siis Teamsist tuleb ka kõne sisse, et saan anda väga palju konsultatsioone ja järjest, sellepärast, et kõnesid tuleb nii palju sisse. Ja me oleme loonud ka Teamsis õppejõududele nagu näidisklassi, kus nad küsivad meie käest abi ja me oleme lisanud sinna ka helpdeski töötajad. Nii et kui meie ei tea vastus, siis me palume helpdeski töötajal vastata küsimustele. Ja me lõime endale ka Facebooki Haridustehnoloogia keskuse lehekülja, kus siis meile kirjutatakse ka personaalselt seal. Näiteks just teile tegin Zoomi linki oma töötajale ja see päring tuli siis läbi Facebooki. Ja mina tunnen küll, et läheb hästi sellepärast, et õppejõudude digipädevused on kindlasti kasvanud, nende huvi video loengute vastu on kasvanud, nad ise otsivad vahendeid, kuidas teha ja jagavad neid teadmisiga meiega. Nii. Aga kohe päris selgelt tuleb välja ka see, et õppejõudude digipädevused on väga erinevad. Et mõned õppejõud helistavad mulle ja küsivad abi väga tehniliste küsimustega, mille peale ma ei ole isegi mõelnud, et seal võib mingisuguseid takistusi tulla. Ja teise koha pealt mulle helistavad õppejõud, kes esimest korda videokõne teevad üldse elus. Et aitame kõiki järge mööda. Mõnega tuleb nullist alustada ja mõnele tuleb nagu selles mõttes järgi jõuda, sellepärast, et tema on juba Teamsi endale nii selgeks teinud, ja, et ma pole isegi mõelnud nende lahenduste peale. Ja hästi, hästi, hästi tore on see, et meie õppejõud tegelikult jagavad kõike, mida nad on õppinud. Et nad praegu mõtlevad ikkagi õppemetoodikat ümber, sest nad ei saa praegu enam teha rühmatöid nii, nagu nad on arvjunud. Ja nad räägivad, mis vahendeid nad kasutavad, et kuidas nüüd Teamsi miitingus on näiteks parem seda teha ja et näiteks eile rääkisin ühe õppejõu, kes ütles, et ta ütles küll tudengitele, et kasutame videokõne, aga ta ei ütelnud, et kui nad presenteerivad oma rühmatöid, et nad paneksid oma kaamera käima. Et kuidas sa siis tead, et kui tal on 130 tudengit, et kuidas sa tead, et see konkreetne tudeng tegelikult presenteerib hetkel oma tööd. Et siis järgmine kord tema nagu ütleb oma tudengitele, et see, kes presenteerib, näiteks ka ennast. Ta võib ekraani vaadet jagada, aga et ta näiteks ka ennast. Nii, ja nüüd ma räägin sellest, et mis on läinud halvasti. Halvasti läks see, et meie Moodle'isse on sisse ehitatud ka konverentsikõne vahend Big Blue Button, aga see ei töötanud meil alguses. Et nüüd me saime selle tööle, aga see võttis aega.
kuna ta kriisiolukorra alguses ei töötanud, siis me pidime pakkuma oma õppejõududele vahendid, mida nad kasutaksid. Ja selleks me pakkusime Teamsi, Microsoft Teamsi teenust, sest me kasutame Microsoft Teamsi, kasutame Microsofti teenuseid ja nüüd me saime aru, et Teamsi nemad ei kasuta ainult videokõnede jaoks, vaid kõigeks muuks ka. Nii et seal tulevad päris keerulised küsimused õppejõudude poolt. Ja mõned õppejõud soovitsid kasutada Zoomi, aga meie jaoks ei ole põhjendatud kogu ülikoolile Zoomi litsentside ostmine, sellepärast, et meil on Teams olemas. Et igal haridustehnoloogil on ostetud Zoomi litsents, nii et mina saan majandusteaduskonna kõikidele õppejõududele teha Zoomi kõnesid, aga neid päringuid tuleb rohkem, kui minu kalendrisse mahub. Ja nüüd tegelikult nüüd on juba kergem, sellepärast, et BigBlueButton on juba töötab jälle. Ja ma kohe kindlasti tunnen, et aega ei ole piisavalt, sellepärast, et kui mul tuleb näiteks kaks kõne korraga, siis ja mul on näiteks kiri juba ees ja ma näen, et kirjale ma pean kiiremini vastama, aga samas mulle keegi helistab sisse ja see number, ma ei tea, kes see helistab, siis ma ei tea, mis kui oluline on ka tema küsimus, et kas tal hetkel on minu abi vaja või ta jõuab oodata näiteks pool tundi või tund aega. Et ma tunnen, et tahaksin ennast kloonida mõnikord. Ja väga raske on eiga öelda, et väga palju erinevaid soove tuleb meile ja peab lihtsalt prioriteedid paika panema. Ja väga raske on ületunde teha, sellepärast, et kohe, kui mul kell 5 tööpäev lõpeb, siis ma peaksin hakkama oma poja kodutöid tegema ja siis mõnikord läheb üle ja siis ma tunnen, et rohkem ei saa ületunde teha. Et, ja raske on hetkel aega planeerida, aga saab hakkama. Nii, aga kas kellegil on küsimusi? Ma ei vaadanud üldse neid küsimusi. Nii, siin selline lihtsalt selline aktiivne arutelu, et oli küsimus selle kohta, et mis keskkonnas sa koolitusi teed, et õpetajad, et huvi on hästi suur, aga mis keskkonnas see toimub? Katsetan kõike, täpselt samamoodi nagu te ennem ütlesite, et kuna praegu on vahendeid nii palju ja mulle ei ole tegelikult öeldud, et ma pean neid Teamsis tegema, siis ma olen teinud ka Zoomis ja ma olen Teamsis teinud, et katsetada erinevaid vahendeid, et kuidas ühest või teisest on alla laadimine ja linkide jagamine. Me oleme ilusti jõudnud, minu mõelest me oleme teid täiesti infoga üle kallanud, aga on jäänud siis veel väike lõpp. Ja lõpp siis veel viimane kord tulen tagasi siis sellele küsitlusele, mis haridustehnoloogidele sai tehtud. Ja nende nipid siis kolleegidele, et mida nemad teile soovitavad. Nemad soovitavad siis seda, ütlevad, et tegelikult te olete praegu rindel esireas, et teile peab olema selge visioon ja ülevaade, mis toimub, kuhu te tahate minna ja nii edasi. Kõik vaatavad praegu teie poole. Soovitage kindlaid keskkondi, et ärge tapke neid erinevate vahenditega, minge üks aval, et võtke need, mis on tuttavamad. Soovitati teha ka selline õpilastele ja õpetajatele korduma kippuvate küsimuste veebitappel, kus on kõik vajalikud juhendid ja vastused olemas. Olge olemas õpetaja jaoks ja kiitke, et see kiitmine on hästi oluline asja, et kui ta juba väikse videotunni tegi, siis ta kindlasti seda kiitust vajab. Ja praegu on parim aeg luua häid ja kestvaid suhteid. Et öeldi ka seda, et unustage ära, et see on see sama õpetaja, kes mitte kunagi teie koolitusel käinud ei ole. Et nüüd on ta teie paadis, et võtke ise ühendust, pakkuge abi. Samuti kaasake ka õpetajaid, teisi õpetajaid juhendama. Mina kaasan veel ka õpilasi, nii et, no, et kui keegi midagi juba oskab, las ta räägib sellest. Ekraani jagamise kohta öeldi, et see sobib väga hästi juhendamiseks, et teen ära mingi videokõne ja jagan ekraani ja kõik on sealt ilusti näha, mida ja kuidas ma teen või kuidas siis õpetaja teeb. Ja siis oli selline hea soovitus, et kui te tunnete, et kõik hakkab kuhjuma,
kuulsite ise, et need tööpäevad on 24/7, siis võtke korra aeg maha, no tehke aken lahti või tehke koerale pai või minge korra jalutama, et no et ühel hetkel teil on ka ikkagi lubatud olla offline, eks ole, ja natukene ennast laadida, et see on hästi oluline, et te oma jõudu säästate, sest et pikk tee on ju veel minna, nagu te isegi uudistest olete kuulnud. Ja tegelikult ma kutsun teid selle distantsõppe osas ikkagi kaasa rääkima, et rohkem infot saate te HITSA veebilehelt, samuti HITSA YouTube kanalist ja ka EHTL, Eesti Haridustehnoloogide Liit on loonud oma gruppi ja ka nendel on töövahendite blogi olemas, nii et väga palju sellist vajalikku on olemas. Nii ja Annel oli ülesanne siis välja selgitada katse jänesed, et me veebiseminaari alguses küsisime, et kes tahaksid hakata katsetama uusi vahendeid. Need, kes hakkavad veebiseminaari järele vaatama, ütleme siis, et kui te tahate olla selles pundis, siis Anne Krullile tuleb kirjutada ja tema tegi sellise toreda ankeedi. 16 julget jänest on seal praegu kirjas. Anne pane praegu äkki see ankeedi link siia lõpetuseks veel. Mina tänan teid kõiki veebiseminaaril osalemast ja loodan, et te saite ideid, mida teha. Eriline tänu veel esinejatele, sellepärast, et minu mõelest oli selline suurepärane ja kiire ülevaade, mida me teeme ja loodame, et me selliseid veebiseminaare teeme veel, et võib-olla isegi peaks mingil hetkel orienteeruma mingile teemale, et no, et võtamegi, et kuidas koolitada või mis juhendid ja nii edasi. Nii et ilusad päeva teile, kohe on pühad tulemas, puhake ka ja aitäh! Et nüüd ma sulgen salvestuse ja siis me oleme veel natukene siin, et teie küsimustele vastata.